Chitira Myiphung Munau we alap ngoi paw hkung zing na wu shawng aw. Mungso ra hpuk de mungtawng re, kemyo ne aging go yu ra mahtawng me, mungso chyeju re kyai mung, bum so chawng hking ra. Mungso mungtawng gam yu ne tau me, mungso aw shen ra kawng dai hkyaw n ra tawng aw hkuk me, mungso ra mungtawng re gam chum yu kalang. Ana ra ayaw, Myo Mahaw Mang, Myo Mahaw Mang byu ge, se ta be hkyai ru, win mwe wi shap ru, mayauk mayaw, mamyai mahkyai hkam tsaw na ra ayaw ngai ra. Sharu boi ru a, mang ding zuk dayau ra o me, mangai law, tara dalam ra o me, aw shen ru, majaw law ra mahtawng me, ngai ra, n rai gaw pa ra. Ai dahkyaw, byu dayau ra kawng dai hkyaw n hkyaw a, mungso aw shen ru, majaw lalawng, byaw gum ru, lawhtawng shik ru hkyaw, joi ne ngai ra hkyaw re. Mungso ra lapa, Yeremia muksuk, agyi 17 ange 13 me, gaw myawng ra. Ra mahtawng me, mungso ra, mungso aw shen ra, kawng dai hkyaw n ra tau me, aso sam lam hkyaw mung yang a mungtawng re gam chum yu kalang aw. Sunghkri aso ta me, Yesu Hkristu re lam hkup cha ra, Yesu Hkristu re lam hkup cha ra. Roma hpung byu gare wingke ra, chyam mungtawng agyi 10 ange 15 me nge ne. Pe mungga re, nganau nga, nganau lam hku myit hkyaw yang, jaw ra ga mungso yang, sui yu byi ru hkuk mung, nganau nai taw htoi yang, lang yu ru hkyaw yang, hkye yu ru, kuk yu ra. Yesu Hkristu a kabaw me gyaw sum byau wa ra, mu myit gye gum me byu sawng su alap ra na re, hkye yu asang ngai ra hkyaw re. Nganau ra yamyik nak lam alap e lam hkup mung yang a, nai taw htoi yang, yin yu ru baw cha ra, ga ra hkyaw re, Roma muksuk me, mu shik taw ra hkyaw re gaw myawng. Alawng, mungso aw shen ra kawng dai hkyaw ngai n gaw ta ni tau me, sunghkri mahkri, Yesu Hkristu re, nga ra yamyik nak lam, nga ra kawng dai hkyaw alap re, gaw hta lak byi ra yau, ngaw re gaw hkye yu ra yau, Yesu Hkristu dang dang ngai n lu re, lam hkup cha ra hkyaw re, sunghkri gaw myawng ra. Aso shik lam me, kawng dai hkyaw alap mungso me hkau taw cha ra. Kawng dai hkyaw alap mungso me hkau taw cha ra. Chawng hking muksuk agyi 37 ange 5 me nge ni. Nung yawng kawng asang re ap byi ya, yawng re lam hkup wa, ai re yawng yang nung re bawng yu li ni. Yesu Hkristu re lam hkup wa ra byu dayau a, chawng hking muksuk me ta taw re dahkyaw, yam sang ra kawng dai hkyaw alap mungso me hkau taw cha ra hkyaw re gaw myawng. Alawng mungso re hkau ra ga ra lase ya, alap mungso nung ba ra hkyaw, nung aw ra hkyaw, ngaw re nyang yu la, ga ru ngai ra. Lapa Esaia muksuk agyi 45 ange 6 me, tsaga ma up kai yau re, aru kai a, maru kai a, ga hkaning re magai ta ngai ra, magaw ta ngai ra, up kai yau yawng aw hkyaw, kai zai ngai ra, ga ru re tung taw ra. Ai dahkyaw, mungso aw shen ra kawng dai hkyaw ga ru a, nga ra kawng dai hkyaw me, pui pui re boi wa shawng, mungso nung aw ra hkyaw, ngaw re nyang yu la, be yu la, yam sang ra gawng hkyawng yamyik nak lam alap, lam bam, kau byi ra kawng dai hkyaw re ta ru ngai ra. asaw sam lam nme, awe law mau alap yang, tingkyaw shawng ye na hta ra. Awe law mau alap yang, tingkyaw shawng ye na hta ra. Yaku ran e hpyen maw tawng, aging 10 lang, ange 18 hkying mi nge ni. Yawng lam hku mi e yawng law mau a, daga tsa mau kai ra. Yawng lam hku mi a, yawng law mau hkyaw yang, jat byang law ru re naw mamyawng i. Yaku mu suk me. Abraham ra lalam lahkup, Abraham ra mung tsaw re kau ra ga ru a, yawng ra lalam lahkup e yawng ra law mau a, daga tsa, talang ting ye ra ga hkyaw re, Yaku hpyen maw tawng me maw shik taw ra hkyaw gaw myawng. Alawng, lam hkup ru e, kau byi ru ga ru re, nganau ran re awe law mau hkyaw yang, zoi pyang na hta ra hkyaw re, Yaku mu suk me maw shik taw ra hkyaw gaw myawng. Dahkyaw ta kalang n re, awe law mau hkyaw, mung tsaw aw ra kawng toi kyawng hkyaw re, magaw ku byi ra kawng toi hkyaw a, mung tsaw aw ra, mung tsaw au shen ra kawng toi hkyaw ga ra, atsawng malaw loi shi, malaw mi shi n ru ngai ra. Amung, nga ra kawng toi hkyaw, mung tsaw au shen na ru ngai, mangai n ru re, gaw ba ni tau mi, nga ra awe law mau hkyaw yang, gaw ba zai ngai ra, na hkyaw re, gaw myawng ra. Chyite ra, myi hpaw mun awng we e, nyung maw ra kawng toi kyawng hkyaw, mung tsaw au shen ra kawng toi hkyaw poi de noi a, kye, yaw ging ra hkyaw ngai ru re, gaw myawng. Ara mahtawng me, Yesu Hkristu re, hkye yu asang agyang ngai n ru re, yamsang yamyik nak lam gawng hkyawng alap e lam hkup mung, yawng re hkau byi ru e, awe law mau alap yang, ai mung tsaw re tingkyaw shawng ye ra hkyaw, nganau ra kawng toi kyawng hkyaw re, mung tsaw au shen ra kawng toi kyawng hkyaw, poi doi na kalang gaw, alap ban re, mung tsaw mwi byi woi shawng gaw.